däk Puɔl in cɛ gɔ̱a̱r ji̱ Pilipai. Puɔl ŋi̱i̱c kɔn ɛ wee lɛr ruac Kuɔth. Tɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë ci Kuoth ɛ kuany ɛ ni̱n tëëkɛ dee tëë tëëkɛ. Ɛ ci Kuoth ɛ kuany kɛ ɣöö bɛ thuk ti gɔw bɛ kɛ nööŋ jur kɛnɛ ji̱ Juudh kɛl. Ŋi̱i̱c kɔn history Puɔl la nɛy ti ŋuan ɛma la cɛɛt i̱ Puɔl i̱ ram mi jiäk. Ɛ yɛ la̱rä kɛl Puɔl ciɛ ram mi jiäk. Aleluya. Puɔl ciɛ ram mi jiäk. Mi cual i̱ nyuɔn wec ciɛ confuse. Ala Puɔl ŋi̱i̱c yɛn mëë näk ɛna cɛ na näk ala cuɛr. Kä cɛ na näk ala ɣöö cɛ rɔ jek i̱ bɛ kua murderer mi näk na. Ala Puɔl kuɛ defend Bible mi näk ɛna. Ala jɛn kuɛ defend mi cual i̱ Judaism, ala Kuothdiɛn kɛn ji̱ Juudh, ala Kuoth Jehova. Ci Kuoth mi dɔ̱ŋ mi cual i̱ Ji̱thɛ kulɛ ben. Mi jɛn i̱ ba pal kä te Jehova wi̱c. Mëë ci Muthɛ ka̱m ŋut. Ala Puɔl kuɛ defend luaak Kuɔth. Aleluya. Ya, cɛ na näk lɔrä baŋ. Ala jɛn cuŋ, ala näk na jɛn i̱ cuŋ kui̱ Kuɔth. According to ŋuɔ̱tkiɛn ti ci Kuoth kɛ lat ti Old Testament. Ɣöö mi tëëk ram mi wä bi rɛy wec ɛmɛ kɛ Kuoth dämi dɔ̱diɛn mi ci ma ɣän Jehova nakä jɛ. Ala Puɔl näk na la tëë kui̱ Kuɔth. Aleluya. Jɛ dee kuɛ lat do̱n ɛnɛ ɛn mëë ca̱t mëë ɣän gat i̱ cua ca̱r ce̱tkɛ gat cua ŋɔak dee lat ce̱tkɛ gat. Mëë ci ɣän kula wut ɛn tɛn cä ŋɔak kula la ɣän wut. That mean guayɛ kenɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛn Jehova min ɛ jɛn i̱ kuɛ defend i̱ ɛ jɛn Ji̱thɛ. Kɛ ɣöö kenɛ ŋa̱c cuɛ lɛt ala ɣöö a gat ɛ puc. Duŋni ɣöö kɛ kɔr kä mëë ca waŋdɛ bä lɛp kɛ ɣöö te kä Damascus. Cuɛ cu ŋa̱c ɣöö tëë lät ɛ kɛ nyin gaatdä kä bɛ lät wutdä bɛ kɛ ku tok. Aleluya. Cuɛ kɛ cu tok. Mɛni mɛ cɛ wä cieŋ kuäärä Kuɔthä cɛ lɛ bɛn. Bi cu lät ɛ bum kɛ ɣöö bɛ ka̱n tëëkä min ca cial thi̱n bɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r mɛni lia̱a̱dɛ. Kä riet in cɛ bä lat gua̱a̱mɛ bɛ na jiök i̱ riawä ce̱tkɛ kuɛl. Riawä ce̱tkɛ kuɛl. Puɔl lätdɛ jɛ ji̱ Pilipai ti ci a ji̱ Juudh. Pilipai ɛ wec mi te kä Asia kiɛ wec Juri. Ciɛ wec nɛɛnikiɛn. Ɛ kɛn gua̱th ëë la wi̱i̱ a jɛɛlɛ bɛ na wä jek bɛ kɛ la ruac Kuɔth bikɛ rɔ̱diɛn riet Ji̱thɛ. Lotdɛ bɛ duel Kuɔth yath piny kɛ nɛy ti ce̱tkɛ nɛy tɔ̱ la ka guurɛ. Warɛgak ɛmɛ gɔ̱rɛ jɛ kɛ kɔr kä mi cɛ jiɛɛn wi̱c kä Pilipai. Cɛ wä gua̱a̱th dɔ̱diɛn cuɛ kɛ kulɛ wä com kɛ riet ti̱ti̱ ɛ kui̱ kä ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn jakä buay rɛy wec kä Pilipai. Kɛ nɛy tin la ji̱ ŋäthä tin ca cɔl Yecu Kritho. Kä ci jɛ ŋäth ɛn ɣöö ci kään cɛ li̱w kɛ kui̱ dueerikiɛn. Kä ca rɔ̱diɛn ri̱t kä ɣɔw kɛ ɣöö bikɛ thuɔ̱k bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Ci Puɔl kɛ ku la̱r riet ti̱ti̱ ɣöö ɛn mëëdan mëë ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ ŋa̱cɛ jɛ luth yɛn ɛ. La̱ŋä yɛ dämaari kɛ kɔ̱c lɔaac Kuɔth ɛn ɣöö mäni walɛ mi cäŋ cä jiɛɛn ɛ cä wä gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn ŋuɔ̱tdɛ kɛ luthdä. Ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi luth yɛn ɛ. Kä yɛn ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi lät yɛn kɛ lät ti gɔw. Kä ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi bi yɛn a nɛy ti lät kɛ dual kɛnɛ luth rɛy känä min ca yɛ cɔal thi̱n. La̱tdɛ ka̱ndun kɛ dup ti gɔw. La̱tdɛ ŋɔak diaal ɛ thil ŋak nɔm kɛnɛ kok. La̱tdɛ rɛy ciɛŋä mi wi̱c wi̱c mi thil mi bi yɛ bɛl thi̱n. Comɛ ji̱ Pilipai kɛ ɣöö cɛ jiɛɛn. Lätdɛ kɛ rieet ti bi kɛn lɔ buɔ̱m kɛ kɛ rɛy ŋäthädiɛn. Kɛ ɣöö cikɛ bi lɔ Krithiani ti ba lɔ jakä ɣöö ba kɛ riaw ɛ muth. Rɔ̱dɔ cu Puɔl kɛ ji̱ Pilipai com kɛ ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum ɛ ŋäthädiɛn. Tëë riet mi gɔaa mi cɛ lar kɛ kui̱dɛ cɛ wä mi wä yɛn ti̱ti̱ wä la̱t ɛ wä yɛn wä lät ɛ gɔaa rɛy ciɛŋä ŋäthädun. Bia kään. Kään bi lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣän ka̱n ri̱ŋ baaŋ kä ka̱n wuur baaŋ. Kä kään la̱tdä min cä la̱t kään a baŋ. Kɛ ɣöö nɛy tin cä nööŋ kɔɔr Kritho cikɛ thuɔ̱k lɔ la̱t kä cikɛ wä rɛy kään. Aleluya. Mi nyuuth ni ɣöö ci Puɔl go̱r ɣöö bi la̱tdɛ ba baŋ. Duɔ̱ɔ̱p in comɛ nɛy tin cɛ ba̱ny kä Pilipai kä nyɔkɛ kä kɛ gɔ̱r warɛgak. Ɛ ɣöö ciɛ go̱ri bi la̱tdɛ ba baŋ kɛ ɣöö cɛ lät kɛ kui̱diɛn ɛlɔ̱ŋ, cɛ riɛmdɛ mi di̱i̱t cɛ jɛ jak kɛ ɣöö bɛ cuuc kɛ kui̱ ji̱ Pilipai kɛ ɣöö bɛ kɛ nyuɔ̱th Yecu Kritho. Kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti cieŋ rɛy wec mi thil Kuoth. Ala Kuoth Nhial kɛnɛ piny pal kɛn kuth gueyni ce̱tkɛ ta̱a̱ yɛ ji̱ kɛ kɔn ruac Kuɔth kɔn Nuääri. Cɛ cu Puɔl ben cuɛ kɛ ben nyuɔ̱th Yecu Kritho. Cuɛ lät ɛ bum kɛ ɣöö bɛ kɛ woc kä kuth gueyni tëë te kɛn thi̱n. Cuɛ lät ɛ bum kɛ ɣöö bɛ kɛ woc kä cieŋ culturekiɛn tin cikɛ jak kɛ ɣöö bi kɛn a dɔ̱a̱r. Cuɛ weŋkiɛn lɛp kɛ ɣöö bi kɛn ŋa̱c bikɛ a ŋa̱a̱ni. Cuɛ kɛ nyuɔ̱th ciɛ Kuɔth kɛ ɣöö bi kɛn ŋa̱c Kuoth Nhial kɛnɛ piny ja̱a̱n thi̱n. Ɛ ci ma kuth thi̱n pal kɛn kɛ. Cɛ ci Puɔl energy dɛ mi di̱i̱t cɛ jak kɛ ɣöö bɛ thuuk kɛ kui̱diɛn. Cɛ kɛ jiök ɛn tɛth lɔcdɛ cäŋ bɛ kɔɔth to death. Kiɛ cäŋ bɛ riɛmdä bɛ jɛ naŋ kɛ kui̱dun Cäŋ ba näk. Nyuuth ni ɣöö cäŋ ba näk kɛ kui̱dun. Mi wä yɛn wä cuɔ̱ŋ bum rɛy ŋäthädun. Cäŋ liɛwɛ kɛ kui̱dun. Tɛth lɔcdä kɛ ɣöö bia lɔ ben kɔrä. Kä banɛ wä enjoy cäŋ kuäärä Kuɔth. Aleluya. Ɣöö cu Puɔl ni nɛy tin te kä Pilipai. Lɛ kɛ com duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛn. Mi kuɛ ben kä kɔn ɛn walɛ. Dee kɔn buay di. Ce̱tkɛ kuɛli. Ŋäc kɔn kuɛli. Ɣöö kuɛli kɛ ti ci Kuoth kɛ cak. Ɣöö bikɛ buay kɛ wäär. Kɛɛl kɛ pay. Mi cuɔw cuɔl bi kuɛli nɛn. Kɛ ta̱a̱ mi ji̱n ta̱a̱r waŋ mi nhial cikɛ dee nɛn. Ciɛ ɣöö cikɛ te thi̱n. Ɛ ɣöö cakɛ riaw ŋu. Ɛ cäŋ kɛ ɣöö cäŋ lɛl ji̱n buaydɛ kä buay kuɛli. Kɛ ɣöö nɔ mi ci bä raar kɛ wädär ci nhial guic dɔ̱ŋ cuɔw yiël ɛ gɔaa. Thilɛ ɣɔw mi cual i̱ pua̱r. Mi ci nhial guic la ci kuɛli cikɛ riaw ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ŋu mi la laari. La jiäk lɔcdu kiɛ la lɔcdu a tɛth. Ya kä la lɔcdu a tɛth. Ala mi cä bi raar kɛ wäär cä nhial nɛn la ca mi yiël. Ci kuɛli cikɛ riaw ɛlɔ̱ŋ. Kä ci jiɔam cɛ puɔ̱t kɛ puɔ̱t mi cɛ leth ɛlɔ̱ŋ kä cɛ kɔc ɛlɔ̱ŋ. Ala gua̱a̱mɔ la nhial la na nhɔk ɛlɔ̱ŋ la guecdɛ la na nhɔk. So mi gɔaa inɔnɔ ɛn ɣöö mi te mi bo̱r rɛy kä mi ca̱r. Mi gɔaa guecdɛ. Wa jɛn guec in guur Puɔl ɛ dee kɔn gɔaa kɛ jɛ rɛy ɣɔaa. Haleluya. Ala ɣöö ji̱n dee riaw rɛy ɣɔaa. Dee kɔn kul riaw di kä ci kɔn kuɛli. Cɛ nɛn mi ca̱r. Lot rɛy moth. Ci buɔ̱ny na jiök kä Mizan Safari. Mëë pay na wä kä dimɛ. Cɛ wä ku yɛn rɔ̱du la ŋi̱c di rɛy muɔth yɛn nɛy ti ca̱a̱r ti la wä. Bi ji̱ na wä mi ci ɣɔw cuɔl dee kɔn cuɔl ɣɔw kɛl. Ci raan naan dee ŋi̱c. Of course, col guɔ̱pdan. But dee kɔn kul riaw di ce̱tkɛ kuɛl rɛy wa. Duɔ̱ɔ̱pɛ dee riaw kɔn jɛ nɛn ci Puɔl ɛ la̱t kɔn very clear. Ci Puɔl kɔn jiök bia tekɛ luth. Puɔl cɛ lun ɣöö ba lo̱m mi puɔ̱nydɛ la Puɔl kɛ ɣöö jɛn ɛ raan. But jɛn riet Kritho tëë cä la̱t yɛ ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi luɔ̱kɛ kɛ. Cäŋ ti gua̱a̱du kä rɔaadu jak nɔɔdu kɛ ɣöö biɛ ŋa̱c ɣöö riet ti̱ti̱ guur kɛn kä nyuth kɛn ɣöö cien mi jiääk cien bi la̱t rɛy tëëkädɛ. Ɛ riet in nhiam. Puɔl jɛ na jiök ɣöö mi lätdi duɔ̱ɔ̱r rɛy nath rɛy Christian. Lätni ɛ la ɣöö ciɛ lätdi nɛnɛ. Ji̱n ŋakɛ ŋu ken yɛ luäk kɛ lätni dɛ bä kiɛ mi ciɛ thuk kɛ lätni. Go̱o̱k wä ɣän te cuuc ɛlɔ̱ŋ kɛ lätni dɛ. No. A jɛn ni la̱t ɛ ŋɔak diaal ɛ thɛl kok. Kä thɛl ŋakni. Kɛ ɣöö cia bi rɛy Kua̱r Yecu Kritho lätni duɔ̱ɔ̱r la ɣöö lätdi rɔɔdu kä. Tëëkɛ riet mi cä ŋi̱i̱c nɛy ti ŋuan kä go̱o̱r ɣöö bä ŋi̱i̱c yɛ walɛ. Mi ci raan duɔl la la wi̱i̱ cäŋ wulɛl cä lät kä ŋa? Nɛmɛ la̱tdä jɛ köö la̱tdä jɛ kä ŋa? Mi lätdi duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ luaak Kuɔth la wi̱i̱ la̱tdä jɛ kä ŋa? A liɛŋä yɛ gɔaa la̱tdä jɛ kä ŋa? La̱tdä jɛ kä Kuoth. Lät kɔn jɛ kä Kuoth ɛ puc. Kuoth ɛ mi lät kɔn ɛ kä jɛ. Baibol wee di. Latdɛ rɔɔdun ikä. Kɛnɛ wä latdɛ Kuɔth ikä. Ala ji̱n mi la yio̱w ti ŋuan ɛ thop bi luaak Kuɔth. Kɛ yio̱o̱ku bikɛ wä jek nhial. Aleluya. Lɛni latdɛ rɔɔdɛ kä. Ala wee kɛ wä latdɛ Kuɔth ikä jɛn i̱ moc kɔn kɛ ŋaŋ nɔmni. Kɛnɛ gak gak ni rɛy luaak Kuɔth. Mi ci duɔl lat. Wee duŋ ciɛ lat ni Kuoth kä puɔ̱ny ni mɛ yɛ cuc lät ni Kuoth kä di ma ji̱n lät ni rɔɔdu kä. Aleluya. Ci lät ni Kuoth kä lät ni rɔɔdu kä. Cuanɛ liŋ lät kɔn ni Kuoth kä larɛ ɣän lat ni rɔɔdɛ kä rɛy Kuɔth. Ba ram mi biɛ kulɛ gɔ̱a̱r piny ɛ latdu ɛ Kuoth. Ɛn täämɛ gɔ̱r kɔn ŋa̱a̱ni. Gɔ̱r ni rɔɔdu kä. Ɛn gɔ̱r kɔn rɔɔdan kä. The same to ala lätnidan kɛ cuŋ rɛy Kuɔth. Lät ni rɔɔdu kä. Lät di duɔ̱ɔ̱k kɛ tetdu. Lat ni jɛ kɛ ruac. Ɛn mɔ lät mɔ lät ni jɛ kɛ rɔɔdu. Jɛn ku Puɔl ji̱ Pilipai lɛ lueek ɔ mi kɛ yɛn ji̱ kɔaar Kritho. Lat di ŋɔak diaal ɛ thɛl kok kɛnɛ ŋaŋ. Latdɛ kɛ rɛy nhöökä kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p in ca cɔl i̱ yɛ. Ala riet ɛmɛ di yɛ guic i̱ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ŋaŋ nɔm kɛnɛ kok. Ɛ jɛn ɛ däk duel Kuɔth wä kɔn. Jɛn ɛ moc kɔn kɛ ti dee kɔn guäc rɛy luaak Kuɔth. Kɛ Te kɔn kɛ wään mi la ja̱ la duel Kuɔth ɛmɛ duŋ ciɛ ɣän. Mi tëëkɛ mi ci na guɛc. Duŋ ciɛ ɣä la nɛmɛ a lɛl thi̱n ɛn la kɔn ka nyɛl. Whether la thok ni duɔ̱ɔ̱r, whether la keni ji̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛmi wa ɣɔc jiɛn ɛ cien ket bi ŋa̱l ɔ kɛt duel Kuɔth ji̱thɛ. Ca dak kɛ na. Aleluya. Mi thol kɔn rɔ raar kɔn ɛ ti. Yäŋ kɔn ni kɛn ɛ ler tin lo̱k yɛn kɛ lɔ̱ŋ tin car yɛn kɛ jiäkni kɛn dee ji̱thɛ kɛ cuëc dee kɛ ben kiɛt. Aleluya. Dee kɛ cuëc tawal. No matter what. Dee kɛ nööŋ rɛy luaak Kuɔth. Dee kɛn ben kiɛt. Kuɛn i̱ cuëc ni kɔn bä. Ɛn i̱ la ruac ji̱ i̱ cuëc ni ji̱. Ciɛ gɔaa i̱ lɔ̱ŋni. So ɛn i̱ tiek dup ti ca kɔn wä ŋak thi̱n. Mɛn i̱ nɛy te guic i̱ tɔ̱ wä tekɛ ri̱i̱r i̱ rɛy ɣɔaa. Dee ji̱th kɛ wä ŋak derɛ thi̱n. Mi canɛ tuɔl nɛnɛ ci kɔn la nɛy ti important rɛy luaak Kuɔth. Dee kɔn juɔc raar dee ti ti nööŋ. Kuɛ cɛ la̱t kä Juudh. Cɛ la̱t kä Juudh. Ala ji̱ Juudh mëë ci kɛn lar Kuoth ɛ Kuothda. Kuothda mi thil mi ce̱tkɛ jɛ. Kä ci nɛy lɛ nööŋ jur. Kä til kɛ naakɛ jɛ. Kä cikɛ thuɔ̱k ɛ lo̱k. Cu ji̱th ɛ ben cuɛ wä ciɛŋ ni dɔɔr. Aleluya. Cuɛ wä ciɛŋ ni dɔɔr. Cuɛ luaak Kuɔth lo̱k, luaak Kuɔth gua̱n. Cuɛ wä ciɛŋ ni dɔɔr. Jɛl ni ka jiök yiëri. Jɛl ni wi̱i̱. Lɛt na ruac Kuɔth rɛy dɔari. So ɛ la luaak Kuɔth ji̱th ɛ walɛ. Jɛn di̱t ni jɛn ɔ kä luaak Kuɔth ji̱ Juudh. Cɛ kä ba̱ny la̱thiɛn. Ka̱n thi̱n mɛn walɛ kɛn ji̱ Juudh mi ji̱ ri wi̱i̱ kä Ithɛrɛl dee jiök kui̱ mi ci wee ji̱th dee jiök ji̱th ɛ gan ŋä. La wä ŋot ɛ kui̱ cɛn ji̱th mɛn walɛ. Go̱o̱k kɛn wä bak lɛ nööŋ gospel. That mean mi can jɛ guic inɛnɛ lät ti lät kɔn kɛ rɛy luaak Kuɔth la kɔn rɔ̱dan liak kɛ derɛ kɔn ba̱ny piny dee ni ti kɔ̱kiɛn wä nööŋ. Ku Puɔl kɔn luek ɣöö cɔl nyin luaak Kuɔth lɛt kɛ kok kɛnɛ ŋak nɔm. Lanɛ kɛ ɛ thɛl kok ɛ thɛl ŋak nɔm. Ɛ jɛn bɛ jɔɔc ɔ kɛ kɔn nɛy ti kuɛli rɛy ɣɔaa kɛ ŋak nɔm kɛnɛ kok no̱ŋɛ gak gakni. Mi ji̱n gua̱n ŋak nɔm ala mal gak i̱ nani thuɔ̱k. Mi la ruac ji̱ bi duɔ̱ɔ̱k ŋak kɛ na ji̱n gua̱n ŋak nɔm mi di̱i̱t nɛy ti ŋuan bi kɛn i̱ nyier. Kä mi la kuk na wä ŋak lɛl nɛmɛ, ŋak lɛl nɛmɛ ba ji̱ nyier. So a Baibol lueŋ rɔɔdan thi̱n kɛ ci kɛn kɔn bi jakä riaw. Bi kɛn kɔn yar. A jɛn i̱ la̱tdɛ ka̱ndun kɛ dual kɛnɛ luth. Dual kɛnɛ luth. Kä Baibol ala luth. A jɛ riet in nhiam ɛ kɔn Kuothɛ lar. Mëë cɛ raan cak rɛy kaak ki̱i̱dɛn cɛ jiö cu dɔ̱ jiath mɔ cu cam bi wi̱i̱ cam bi li̱w lunh ni jɛ. A jɛ ŋuɔ̱tdiɛn kɛnɛ Adam kɛnɛ Iv. Ci Baibol ben report kɛ thil luth ɛ Adam kɛnɛ Iv cukɛ mëë ci Kuoth ɛ lar kɛ cu kɛn ɛ pa̱r ruëëc cukɛ dɔ̱ jiath cam. Kɛ ɣöö cikɛ thil luth ci kɔn ɛ ben cɔl i̱ canɛ cuuc kɛ rik ti ŋuan kɛ kui̱ dui̱rä mëë ci tuɔɔk kɛ ŋu kɛ thil luthä. Kɛnɛ thil dualä kɛ ɣöö mi wa̱a̱ jɛ wä la̱t bä tekɛ riɛk kä Kuoth. Ɛn walɛ dui̱r kɔn dueeri ŋuan kɛ thil luthä kɛnɛ thil dualä. Wi̱i̱ rɛy dui̱rä thilɛ riɛk. Ci consequence kiɛ penalty in bi jek kä Kuoth ci ja kuɛni. Ɛ jɛn in ja kɔn tuɔɔk bi kɔn ji̱ dueeri. Ji̱n bä thilɛ ji̱ luth kɛ Kuoth ɛ ɣöö Kuoth in ciɛ cak kɛ ɣöö cɛ puɔ̱nydɛ cak kɛnɛ ɛ cak kɛ ɣöö bä lät ti jiäk bä kɛ la̱t. Jɛn cɛ cak kɛ ɣöö ɛ duŋdɛ mi gɔaa mi bi lät ɛ gɔaa. Pan ci nɛy ruac kɔn ɛ gɔɔdɛn kɔk kɛ kui̱ lɛɛrä. Ci nɛy ti ŋuan la̱t. Ala riet i̱ kualɛ la̱t. Mi lɛ̈ɛ̈ŋ kä riet ti ci nɛy kɛ la̱t. Ɛ ɣöö ɛn walɛ gua̱n jiäkni rɔɔd rialikä kuɔ. Ala secret life kä human being jɛn cɛ wä ka̱n. Secret life in ci Kuoth ɛ lɛl ɛ la tɛ̱̈ɛ̱̈ kamä ran kɛnɛ jɛ. Ɛ jɛn cɛ wä go̱o̱r ɔ bɛ wä cieŋ thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn cɛ wä ka̱n ɔ cɛ nɛy diaal cu moc kɛ thil po̱cä kɛnɛ thil luthä kɛ thil dualä kä mi jiääk. Nɛɛni raan lätdɛ mi jiääk ci waŋdɛ cɛ wä rɛk. Kɛ ɣöö secret life mi ci gua̱n jiäkni jɛ ka̱n thilɛ mi bi luɔ̱k kä ŋɔak diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ala tiɛkdu ba tiɛk mi lätni ti jiääk. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱r Puɔl ɛ ɣöö dee kɔn cieŋ kɛ luth kɛnɛ dual kɛ riet Kuɔth Nhial. Kɛ ɣöö mi kɔn cieŋ kɛ luth kɛnɛ dual ci ɣɔw cɛ kɔn bi naŋ. Banɛ riaw rɛy ɣɔw. Kɛ ɣöö mi wä gua̱n jiäkni wä ben kä ji̱ i̱ lɛl nɛmɛ ji̱n kɛ luthdu kɛ Kuoth biɛ jiök i̱ ciën bi lɛl. Ce̱tkɛ mëë ci Kuäär ni Jesus jɛ la̱r rɛy dɔaar ca ɣɔ̱n kɛ diɔ̱k. But kɛn diaal cɛ kɛ ɣer kɛ luthdä kɛ Kuoth. Kɛnɛ dualɛ kɛ ɣöö mi wa̱a̱ jɛ wä la̱t ɛ riɛŋ mi ni̱n di bi tuɔɔk ɔ kamä dee kɔn ram min ciɛ jak. Kɛ rɛw ti jäl kɛ kɛɛl mi luth Kuoth bi dual kɛ jɛ. Ban mi ci Kuoth luth ci dee dual kɛ jɛ. Thilɛ mi dee dual kɛ jɛ ŋuak diaal bikɛ lat ala ɣöö ɛ tiekdu, tiekdu, ɛ tiekdu. Kui̱ ji̱ ram min jäl kɛ tiekdu. Lueek puɔl kɔn ɣöö mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ riaw rɛy ɣɔaa jaŋ nɔɔk ni tiek luth. Kɛnɛ dual rɛy kɛn min ca kɔn cual. Jaŋ nɔɔk dan ni tiek luth kɛnɛ dual. Kɛ kui̱ mɔ ci Puɔl ŋot kɛ mi wëë kɛ wä nhiam. A jɛn mi cɛ kua̱c jɛn inɔ. Bi kɔn ku la gaat Kuɔth ti gɔw ti thil di. Ɛn ɣöö ba i̱ cɔl gat Kuɔth. Kɔn diaal ca kɔn Kuoth. Duŋdu ɛn ɣöö ba i̱ cɔl gat Kuɔth in lat Baibol ɛ gua̱a̱mɛ. Ɛ ɣöö mi riaw rɛy ɣɔaa. Ɛ ɣöö mi nyuth ɣɔw ɣöö ɛ raan Kuɔth. Ɛ bɛ jɔɔc ɛn ɣöö ba nɛn ɛ naath ɣöö ram ɛmɛ ɛ raan Kuɔth. La ni ti ŋuan ma la ruac i̱ thil ram bi kɛn kɛ nɛy ti ŋääth ɛ tɔ. Ɣɔw cɛ jiäk thil ram bi kɛn ŋa la ruac inɔ kɛ yɛn nɛy ti luaak. Mi te am ciɛ mi la. Ok. Ci yɛn te thi̱n. Lar yɛn ɛ bi na kɛn nɛy ti ŋuan. Ŋäth yɛn ɛ bi nɛy ti ŋuan kɛn. Ɛn la lar kɛ ci dueer cikɛ ŋuan. Yes. Ci gar kɛl ci ni ŋak nɔm ŋak cäŋ i̱ ka yara. Cɛ wä wä mɛ thil ram bi kɛn. Thil ram bi kɛn yɛ ram kɛl. Cɛ jiök mi thil ram bi kɛn kä ji̱n ci bi kɛn. Cɛ wä cien bi kɛn bä. So mi lar kɔn ëë ci kɔn bi kɛn. Ɛ wee canɛ jiäk nɛn cɛ di̱t ciɛ thuɔ̱k. La ruac car i̱ cieŋ ci cuɔ̱ŋ la̱t ɛ walɛ. Dɔ̱ŋ di duer wä la̱t ɛ run ɛn i̱ jɛn in dual ɛ kɔn. No. Wä jɛ rɛy cɛɛr ɛ dun. Rɛy Kua̱r Yecu Kritho mi jäl kɔn rɛy luthä kɛnɛ dual Kuɔth Nhial. Ŋäth ɛ ji̱ ram kɛɛl kä ni tin bi kɛn kɔ ka̱n ɛ lar i̱ ci na bi kɛn. Ca wee bi jiääk wa ben, but bi gɔɔy Kuɔth wäkɛ mi rɛɛ ben rɔɔdɛ kä Rom. Gua̱n ci gua̱n jiäkni lät kɛ ku di̱t. Gɔɔy Kuɔth rɛy nɛɛni tin ti thi̱n bɛ rɔɔdɛ rɛɛ bɛ lɔ̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ rɔ lot ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bi kɔn a Christian-ni ti thil luth. Ciɛ thil dual kɛ Kuoth. Bi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ riaw rɛy wan te kɔn thi̱n. Ala ɣɔw mɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Dee la̱r yɛ kɛ thuɔ̱k. Ci Puɔl ji̱ Pilipai jiök i̱ kɛ ɣöö mi cia lät i̱ tɔ̱ la̱t dee yɛn tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bia kɛn rɛy ri̱c ɛmɛ wän wän ɛmɛ. Ri̱c ëë la̱rkɛ ɛ Puɔl kä Pilipai cɛ wä. But ɛn walɛ te kɔn rɛy ri̱c ɛmɛ tëëdi rɛy ri̱c ɛmɛ wän wän. Ɛn walɛ te kɔn rɛy ri̱c ɛmɛ wän wän mi thil thuɔ̱k. Ala kɔn diaal mi lar kɔnɛ ala thuɔ̱k. Cɛ wek. Kɛ mi ji̱n ruac ji̱ kɛ raan ŋɛ talapon. Dɔ̱ŋ ti̱ni kä magɛn inya kä dɔ̱ŋ go̱o̱rɛ ji̱ kä zero wä lɛt. Di rɔɔdu tiɛc ni kä ŋa̱th ni guam ni kä break tap rɛk. Kä ji̱n ni kä magɛn. Mi ci delay nyɔk di yɛ jiök ɛ wä ci thɔr biɛli lɛ cuɔ̱ŋ. Bärɛ ci thuɔ̱k la. Kin thuɔ̱k la. Ala rɛy ruacdan mi bi kɔn Christian-ni bi kɔn ruac kɛ thuɔ̱k. Ci raan bi la̱r mi thil. Ala mi thil ɛ tëëkädu. Ala rɛy Kua̱r Yecu thil ɛ ɣöö ka̱a̱ŋ ni ji̱. Aleluya. La kɔn ruac ɛ i̱ go̱o̱r ni ɣöö i̱ bi duɔɔk kulɛ thia̱k. No. Cu kac lat i̱ kɛ ɣöö i̱ bi duɔɔk kulɛ thia̱k. Ba gɔ̱a̱r piny. Kɛ ɣöö ca wee tin diaal bä raa thokdun tin lat yɛn kɛ baaŋä kɛn ba lɛl di̱t ɔ kɛn ba luk yet ɔ. La kɔn ŋuak ɛ lat ce̱tkɛ ti kɛ muaŋ. Kä kɛn tin ba kɔn wä luk kɛ kä kɛn tin nyuuth ɣöö cikɛ kɔn ji̱ luaak Kuɔth. For example, mi canɛ jiɛɛn in gua̱a̱mɛ te kɔn kɛ lɛp wa kɛ lɛp luaak Kuɔth ɛn ti thi̱n. Ni copdan ciëëni kɔn banɛ nyin wa tok kɛ lat. La bi lɛpdan ba lɛp wa. Mi canɛ ben luaak Kuɔth banɛ ruac kɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Diɛ ala ruac ila ruac kɔn luaak Kuɔth mi jɛ ruac kɔn dho̱ri kɔn ci kɔn dee ga̱a̱. Wala ci ɛ thuɔ̱k. A tɛ̈ rɛy cä ri̱wkun yɛn diaal ci yɛn ɛ wut pa̱ny ni ɛn i̱ thuɔ̱k. Mɛn ɛn bä ɛn wut pa̱ny ni dee. But i̱ yɔk kɔn lo̱c ciëëni ci kɔn wut pa̱ny ni. Banɛ rɔ wä gɛɛl. Bi kɔn wi̱i̱ a nɛy ti kɔ̱kiɛn. But ala Christianity ɛ life. Mi ji̱ raan kɔaar Yecu Kritho ala tëkdu kɛɛliw ti dhɔru ti rɛy ŋukä ti duel gɔ̱rä. Wherever you are. Ɛ ji̱n an Jesus. Hallelujah. Ɛn guɔ̱ɔ̱r ti thi̱n ɔ ɛ ji̱n Christian. Ruacni kɛ ruac ji̱ luaak Kuɔth. La cu rɔ moc kɛ ruacni da̱rä. I̱ jɔw mi bi wä lat raar kɛ jɔw mi bi lat luaak Kuɔth. Ci kɛn lɛt kä Bible. ci bi riaw rɛy ruaak. Kɛ kuanɛ lar nɛ ɛ yɛ lar ɛ thuɔ̱k ɛ la bendan luaak Kuɔth. Ciɛ jɛn in kään kɔn. Ɛ la bendan luaak Kuɔth mi cual ŋuɔ mi cual ɣöö banɛ fellowship banɛ bä la̱t. Banɛ ben banɛ com canɛ com ni bɛ liŋ mi naan liŋ kɔn Baibol ɛ tɛ canɛ ket kɛ diit ci kɔn Kuoth pal. Lot ɣöö canɛ ri kɔn canɛ kɛ ben lat. Ɛ jɛn bendan luaak Kuɔth. Ala ka̱n in bi ji̱ kɛn ja̱a̱n ciëndu kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ duel gɔ̱rä. Kɛ gua̱a̱th lätdi thi̱n ɔ jɛn gua̱a̱th bi kɛn thi̱n. Kɛ ji̱n mi wi̱i̱ thuɔ̱k wä la̱t gua̱a̱th ti thi̱n ɔ bi naath ɛ nɛn ɣöö ram ɛmɛ tëëkɛ dääk kɛ kɔn. Aleluya. Ɛ yɛ la̱t example. Yɛn kulɛ ŋa̱c ɣöö being a Christian ci ɣöö ti luaak Kuɔth gɔɔydɛ ja̱raar ci gɔɔydɛ te luaak Kuɔth. Tëëkɛ ciek kä Uganda. Latdɛ wut mi cɔal i̱ Charles Marshall. Ala ciek ɛmɔ lɛtdɛ kä Teli. Lɛtdɛ kä Teli. Jɛn ɛ ciek mi rɛɛ ti cɔwdɛ li̱w. Jɛn ɛ ciek mi ca nyɔk ɛ dieth rɛy yiëë kä ŋɛ̈th ɛ Kuoth. Kɛ kɔr kä mëë ci cɔwdɛ li̱w, cɛ rɔ cu cieŋ la bɛ rɔm ni gaat kɛ tin ca ba̱ny piny cɔwdɛ. Kenɛ lɛ car ɣöö ba nyɔk ɛ kuël. Ɣöö ci Baibol lat bä mi ŋot i̱ kuɛ dee nyɔk ɛ kuël. But kenɛ car nɔ cɛ go̱r ɣöö bɛ gaat kɛ rɔm. Jɛn lɛtdɛ kä muktäp. Kɛ ɣöö jɛn ɛ Christian. Thilɛ kac mi jiäk ɛ thokdɛ. Ripuɔn ni kɛ diaal kɛ thok. Ala lät kɛ ti lätdɛ mi cɛ duɔl la̱t lätdɛ jɛ kɛ gua̱a̱thdɛ la cɛ ŋuak rueny. La mi ca ben wä go̱o̱r kɛ nyin kɛ ba kɛ jek kɛ positive kɛn diaal cɛ lɛt negative. So mëë ci kuäär ɛ guic ala kuäär in di̱i̱t kä Teli cɛ jɛ nhɔk. Cɛ ciek ɛmɔ nhɔk kä ŋäcɛ jɛ ɣöö ciek yi cɔwdɛ li̱w. So cɛ go̱o̱r bɛ ciek ɛmɔ bɛ go̱o̱r. Ma cɛ ciek go̱o̱rä. Cɛ ciek cɔl cɛ cɔal kä muktäbɛ. So cɛ ben muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ cäŋ nhiam la lätdɛ jɛ ti cä nyin ti dee na kulɛ thiëëk kɛ. So ci ciek lo̱c jɔk. So kɛ cäŋ dɔ̱ŋ i̱ cieŋ yɛ ciöt. So cɛ ciek ben jiö min mëë göörä ji̱ pan kä nyuakä ji̱ göörä walɛ ɛn ci nhɔk. Cɛ nhɔk i̱ ban te kɛɛl. Ci ciek jiö tɛth lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ciɛ car. Kɛ ŋäc juk jiɛ ɣöö cä thil cɔw. Duundɛ mi dee la̱r i̱ ni kɛ kɔr kä mi cɔw rɔ li̱w cä yuk nhɔk bä rɔm ni gaat cɛ cien go̱o̱r bä wut dɔ̱diɛn bakɔ te kɛɛl. Thank you kɛ ɣöö ciɛ lar, but sorry kɛ ɣöö cä rɔ bi luɔt. Hallelujah. Ci kuäär jiö mi cä rɔɔdɛ dee luɔt derɛ ti ŋuan yar kä ji̱. Cɛ jiö gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi derɛ ti ŋuan yar kä dee ŋuäni jɛn kä ɣöö dee nhɔk dee ŋuäni yäri dee kɛ ti ŋuan kä ɣöö dee lar yɛ. Mɛni mëë ci kuäär cɛ jiök gɔaa ni ba rɔ nyɔk ruac run. Ɛ cäŋ dɔ̱ŋ yɛ nyɔk ciöt cɛ jiök ŋu lɔcdu bumɛ cɛ jiök cɛ dee tuɔɔk. Jɛ ruac yɛ yɛ lat ni pak. Ci kuäär jiök kä ɛn tɛmɛ ti ruac thokdanɛ. Ɛ tuɔɔk kä thiaŋ ɛ bi ben. Ɛ la ri puɔ̱niku diaal wä gɔ̱rkɛ. Ci jiɛn lɛt. Ala ɛ word threat mi nyuuth ɣän ɛnɛ dee ciek mi dual kɛ ɣöö bɛ la̱t ɛ ben luth. Dee rɔɔdɛ thök. Cɛ jiök wä gɔ̱r warɛgak ala ripuɔtdu kɛɛliw gɔ̱rɛ. Ci ka̱m yɔɔk kɛ thiaŋ. I̱ run ben kä muktäp. I̱ muɔlä bi ripuɔtdu nyɔk läni i̱ muɔlä mi tɔt. Bi jiɛn kä muktäp. Ɛ kuäär jiök ɛ thuɔ̱k ɛ tuɔk ni ɛn thiaŋ ni bä bi ripuɔtdä wä la̱t. Kɛ Kuoth ɛ lɔ muec lat gua̱a̱th ɛ ti. Cikɛ däk piny ɛn ɛ kuäär. Kɛ thiaŋ ëë dee ripuɔt bä la̱t kɛ jɛ cɛ mua̱l kɛ yiath piny. Cɛ Kuoth jiök ɣän ci cɔwdä ci yiëëdɛ jiɛn mi yiëë. Ɣän bä cɛ nhɔk ɣöö bä gaatkɛ bäkɛ rɔm cɛ ram mi dɔ̱diɛn mi göörä. Ɛn walɛ ci gua̱n jiäkni ɛ ɣɔn. Ŋa̱c jɛ ɛ ɣɔn gua̱n jiäkni cɛ bä kä ji̱. Kua̱c ji̱ lɛ thiec ɣöö kä kɔn ɛ kuäär. Ɛn walɛ ram mi bi jiɛn i̱ muktäp go̱o̱rä biɛ nyoth ala cieŋ dee jiɛn ŋä mi bi jiɛn ɛn kiɛ bi jiɛn i̱ jɛn biɛ lar i̱ ji̱n. Aleluya. Ta̱a̱ kɛ ŋa̱th mi gɔaa ɣöö biɛ lar. Mi nhɔk i̱ jɛ ɣöö bä la̱t ɛmɔ luth. Bä wä lät gua̱a̱th dɔ̱diɛn bä jiɛn kä mi ciɛ nhɔk ɛ kuäär jiɛn. Ɛ pal ɛ gäk. Ala jɛn kenɛ ripuɔt la̱t. Li̱i̱pɛ cäŋ in ci kɛn la̱t piny kɛn Kuoth. Kɛ run waŋ jɛ ben ci kuäär thiec i̱ ciɛ tok cɛ wee thilɛ problem. Kɛ kuäär thiecɛ jɛ guicɛ jɛ dɔ̱ŋ ci ciek lɔcdɛ wä luk. Dɔ̱ŋ cɛ wä dual dɔ̱ŋ derɛ wi̱cdɛ car. So mɛni mëë ci ciek nyan. Kɛ cieŋ ëë derɛ ciek kulɛ woc kɛ jɛ kɛ run waŋ ci talapon luny ɛlɔ̱ŋ kä head office. La wä ci talapon luny ɛlɔ̱ŋ kä head office. Cɛ kɛ head office te ka di̱t di̱t kulɛ cɔl kä tili mi te kä Gambɛl. Ci talapon luny ɣöö jiök ɛ ŋak berkɛ kɛn taakɛ bi ben ɛ ticket wa tɛm na wä wi̱i̱ rɛy nhial ticket tɛm kɛ go̱r wi̱i̱ ji̱ kä head office. A cäŋ wuɔc kɛ ni raan ɛ ti berkɛ. Jɛn ci report wä kɛ piny ɣöö kuäär tëë yio̱w ti ŋuan dee cam. Rɛy ni̱ni tin go̱o̱rɛ ciek ɛmɔ wä report kɛ ja̱l ɣöö kuäär tëë yio̱w ti cam. So thua̱a̱ŋ mi jɛn ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ taarɛ jɛ dɔ̱ŋ ciöl kɛ ni ɛmɛ gɔaa. Kɔ ka̱n ɛ la̱rɛ. Mɛni mëë cɛ na jak ca ticket wä tɛm cɛ wä kɛ rɛy nhial cɛ cop. So cop dɛ kä muk tɛp. Cɛ jiäkni warɛgak ɛ di̱i̱t in ca gɔ̱r. La ɣöö ca woc. Haleluya. Ca woc. So instead ɣöö bɛ bi lɛ luny ni jɛn kä ciek, ci ciek cu lua̱k free. Aŋa dee ciek lɔ jiök ɔ kän mɛ secret kä kɛ. Kɛ ɣöö ciek thilɛ mi cɛ dhi̱i̱r kä muk tɛp. Derɛ jɛ woc ɛ la kamdɛ kɛnɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn tekɛ authority dee woc. Kɛ ɣöö ca woc ci ciek cu duɔth ɛ lɔr. Ɛ ɣöö ta̱a̱dan ɛ ɣöö kɛ kɔn Christian ni a jɔc gua̱m ni diaal ti te kɔn thi̱n. Haleluya. Ala ciek ɛmɔ cɛ riaw. A jɛn buay lat kɛ jak rɔ kä ce̱tkɛ kuɛli rɛy ɣɔaa rɛy muɔ̱th. So cɛ riaw. Nyɔk di nyɔk lɛ example cɛ tuɔɔk kä Juba. Ci ciek wä kuany kɛ tɔ̱. Jɛn bä cieŋ mi cuc ce̱tkɛ ciek ɛnan. Bat raan Kuɔth mi pal Kuɔth rɔm mi gaat kɛ kɛ tɔ̱. Cɛ wä rɛy ruɔ̱ɔ̱p ɛ ɣöö cikɛ wä röm kɛnɛ gat mi ci rɔ jiäk ɣöö bɛ män ɛ go̱o̱rɛ rɛy dɔ̱ mi police. Jälɛ kɛ macdɛ kä gat mi dhök dhök. Ɣöö ci mi ci jiäk ɛ ciek yiɛn ɛ tɔ̱ kä kɛt ɛ di̱i̱t. Ci puɔ̱ny ci wä pär la ci ciek puɔ̱ny dual cɛ liɛc cɛ nɛn. Tɔ̱ mi cɛ nɛn cɛ macdɛ ka̱n cɛ ciek jiö käm ni bieyni kuraar kɛ ji̱ jiäk ɛ ci tɔ̱ɔ̱c. So ala ciek kɛ ŋa̱thdɛ kɛn ɛ dual kɛ mac kɛn dual kɛ dhök wutdɛ. Cɛ raan jiö ma ji̱n ram mi ca jakä cɛ ten kɛ ɣöö bi ja̱ rɛy ruɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö bi nɛy diaal in bä ben kuany kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kui̱ canädiɛn bikɛ ben moc kɛ rik. La̱rä jɛ ji̱ in te minister bä ka̱m ni bieyni kä raar. Ci yɛn in gua̱a̱m kɛ ciöt ji̱ dämɛn mi jɛ tɔ̱ɔ̱ŋ kä kap. Haleluya. Ɣöö ci wut mi ci yu kɛm ni kɛ mi lap jɛ ci mac pɛn kä lap jɛ kä cɛ rɔ luäŋ kɛ wuɔ̱c gua̱a̱ny ca yiɛn kɛ. Ɣöö jɛl kɔn kɛ ca raar biɛ mi kɛl. Ja Kuɔth Nhial tiekɛ kɔn. So ci kɛn wut mɔ yiɛn. Mɛn mi cɛ loc kä tɔ̱ɔ̱ŋkɛ, cɛ tɔ̱ɔ̱ŋkɛ yiɛn, cɛ jiö bi rɔ lɔ jiɛc. Ɛ cɛ cop wi̱c. Haleluya. Ci wut mɔ lɔ te tɔ̱ɔ̱ŋ la ca yiɛn. So ɛ wä ram mi ŋäc jɛ wä Yecu Kritho, thilɛ gua̱a̱m mi ba̱ny jɛ thi̱n. Jɛn jälɛ kɛ ji̱ kɛɛl ti rɛydu, ɛ duundu. Ti rɛy ruɔ̱ɔ̱p, ti kä class, ti wi̱ni ɛn gua̱l ri duɔ̱ɔ̱r thi̱n cu ja̱ car i̱ ci ji̱ dhil li̱i̱p ɛ tha̱a̱c. Ja̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Mi lätdi ŋuak, lätdi ŋuak, ala ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ɛ raan Kuɔth. Mi ti rɛy nak, cu rɔɔdu a ri̱i̱di. La cam mi li̱w, cu ɛ kalar wi̱c ca gɛɛr kɛ. Mi canɛ wä ciëëni, mi ruacɛ kɛ kui̱ ciëëni ɛ ɣöö jɛn gua̱a̱n la kɔn wi̱i̱ a car ci Kuoth duɔth. Mi canɛ wä ciëëni, bi kɔn wi̱i̱ a nɛy ti kɔ̱kiɛn. Dɔ̱ŋ bi ji̱n wi̱i̱ a gua̱n mɔŋ mi di̱i̱t, dɔ̱ŋ bi wi̱i̱ a gua̱n leŋ mi di̱i̱t, dɔ̱ŋ bi wi̱i̱ a gua̱n kuëth mi di̱i̱t. Kuëth nɛy dɔ̱ŋ kɔ̱kiɛn. Ca wä thok pal kɔn Kuoth ci kɔn a dee lam kɛ jɛ. Jimmy, ani Jimmy la. Pit wac wac kɛn ti com cuɔm cikɛ dee bɛ raar ɛ jiɛw kɛ. Lɛ bi liak kɔn Kuoth ban na lo̱o̱ kui̱ kɛ yɛ kiɛ lam kɔn na kɛ yɛ. Kɛ kui̱ mɔ lat Puɔlɛ kä Pilipai ɣöö go̱rɛ banɛ Kuoth banɛ jɛ luɔth kä banɛ lɛt kɛ dualɛ kɛn mi ca kɔn cual kɛ. Kuäär i̱ ri̱c ɛmɛ wän wän ɛmɛ bi kɔn tɛth lɔaac jiäk mi wä Kuäär Yecu Kritho bi wee wä luny jɔk. Ci bi ben puc. Ci bi ben puc. A rɛy nɛɛni ti ca lɔcdiɛn ka̱m Kuoth. Ɛŋu mi ca lat kä Mɛthiu Yecu Kritho kä ciök kä 5 bä 8. Ɛ wä nɛy ti buɔy lo̱ckiɛn ca kä poth kɛ ɣöö bi kɛn Kuoth guic. Ala buay in lat kɛ kä Baibol in jiök kɔn buay ɛ ce̱tkɛ kuɛl, ci ɣöö bi gup kɔn buay, ɛ ɣöö bi lo̱c kɔn bikɛ buay. Mɔ lo̱c kɔn buay, bi Kuoth guic ni ciaŋ 24 hour. Ala Kuoth cɛ nan, la kɔn bia cɔl jɛ mi te puɔ̱ɔ̱rä. Kuoth cɛ te puɔ̱ɔ̱rä. Ja̱a̱ŋ gua̱a̱th mɛ nɛnɛ. But thilɛ puɔ̱ny. Hallelujah. Ja̱a̱ŋ kudan gua̱a̱m. Cɛ tɛ puɔ̱rä. But mi keni lɔc bi jakä buɔyɛ. Ala Kuoth la ja jek i̱ nan yɛn ɛlɔ̱ŋ. La wi̱i̱ dɔ̱ŋ i̱ nan ɛ cɛ nan. Te yɛn kɛɛl. Lɛ di mi jiääk yɛn kɛɛl. Lɛ di mi gɔaa te yɛn kɛɛl. Thilɛ gua̱a̱m mi ti̱ti̱. Jiääk ɛ kɔ. Kɛ kui̱ mɔ rɛy kä min can rɔɔdan la thi̱n ɣöö bi kɔn a use malä. Lot ɣöö go̱o̱r ɣöö bi kɔn a nɛy ti te kɛ luth. Rɛy luth min can ɛ Kuoth luɔ̱th kɛ jɛ. Kɛnɛ lätnidan kɛ nyin Kuɔth rɛy tɛth kä luaac mi thil kok kä thil ŋaknɔ. Lot ɣöö bɛ kɔn nyuɔth ɣöö banɛ ɣɔw in ci jiääk banɛ jɛ nööŋ Yecu Kritho. Hallelujah. Ala ji̱n ba ji̱ kuɛn ala Baibol cɛ kɔn la na kä Gambɛl. Kä dee nyɔk lɛr yɛ. Ji̱n jaŋ rɔ kä ba ji̱ kuɛn ala Baibol. Ba ji̱ kuɛn i̱di. Mi ji̱n cieŋ mi ca kuɛn. Ti kɛ män ti ri̱c ni ku ti ca kuɛn thɛt kɛ ji̱. Lot ɣöö ji̱n a lar kɛ jɛ nyɛ ŋa̱t ni mɛndan nyamaar. Ɛ diket. Hallelujah. Ca diket. Kɛ ɣöö ji̱n ruac thɔp kä bunikiɛn. Gua̱thni tin wä kɛ guäär thi̱n. Wä kɛn guiy bunä lar cɛ thok dɔ tuɔ̱m ŋak. Kɛ ɣöö tin kɔn ni guiy bunä. Guiy mi ci rɔ wä tuɔ̱m kɛnɛ guiy ba wee cɛ thok dɔ tuɔ̱m nyal. Hallelujah. Cɛ cɛ lɛ. Cɛ lɛ. Cɛ ci wun ɛ thiec kä matar cɛ wee mi la mɛn wee nɛnɛ i̱ gat i̱ cɔal i̱ mɛɛr. Cɛ wee gat i̱ mɛ ku mɛn wi̱c na dhak ɔ cɛ i̱ cɛ thok dɔ tuɔ̱m i̱ ka̱ny ci rɔ cim ni. I̱ cɛ ji̱ riɛt jɔkdɛ kɛn guiy bunä tin kɔn. Mi tuɔ̱k ni ɣä kɛɛk tin bä tin ci bun bä raar pi̱w bä raar kɛ ci guiy kulɛ duɔp thi̱n la cikɛ rɔ lɔ luɔy. Bakɛ cu moc tuɔɔk i̱ jɛn wi̱cdɛ nɛmɛ jɛn. Cɛ wee ŋu mɛ la nhial ɛ dee mɛ matar bi pi̱w lo̱ny yiër ŋu ken raan mɛ wee bɛ kɛɛk tin kɔn tin wee yiër bɛ kɛ wee guic mi bɛ kɛ wee jek ɛnan. Hallelujah. So ala tɔ̱tɔ̱ kɛ ci thɛ luɔt. Ji̱ ram mi Christian ŋu wi̱i̱ wi̱cdu bakä käm. Ba wi̱cdu wä nyuun i̱ cɔwdu i̱ cɛ i̱ riɛt jɔkdɛ. Ay, ay, ay. Ɛ ci lɔcdu nuɛɛn ɛlɔ̱ŋ. Kua wi̱cdu wä nyuun kɛ bun. Ciɛ bun ɛ kɛn dee wiaa ɣöö dee kɛ wä cɔl kɛ ran. Kä ku kɔn kɛ lar i̱ bi ken kɔn kuth gueyni pua̱n. Mi la ti̱i̱ kɛ bun ɛ ji̱n cɛytɛ. Ɛ ji̱ raan gua̱n jiäkni. Ɛ ji̱n tueeth. Ciɛ ji̱n Christian. So wi̱cdu mi ji̱n raan ji̱thɛ jaŋ nɔɔdu kä ciek mi ba cɔl i̱ diket. Ala kaw mi ba cɔl i̱ diket. Kɛ lɛt kɛ yɛn mɛn kɔ.